Желіде шұғыл хабарлама. Сәлем қымбат көрермес. Бүгін жеңіс күткен ана назарларыңызға қайта оралды. Біз сізге ең жақсы ұсынамыз. Жұмысымыз жабыс қалдырмау үшін үйде астына бірден лайк белгісін басып қойыңыз. Сіз басқан болсаңыз, ендеше біз басадық. Рамзан Кадировтың жағдайы ауыр. Украина барлауы Чешенстан басшысы Рамзан Кадировтың созылмалы аурулардың асқынуына байланысты жағдайы ауыр. Бұл туралы жергілікті бақиға берген сұхбатында Украина бас барлау қызметінің өкілі Андрей Юсуф айтты. Рамзан Кадировтың жағдайы ауыр және созылмалы аурумен күресіп жатқан туралы ақпарат бар, деді Юсуф. Видеороликіміз көбірек адамға тарқалу үшін видеомыз астына лайк және достарыңызға жіберу түймелерін басып қойыңыз. Сау, сәлеметте болыңыздар.